Saroy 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 inttiyo gido nu soo naati ubbaykka ay mala deetii? Salaame deetii? Duussay, xeenay, takkettay, oosoy, gelay, kessay inttessa geetettabi ubbi salaame, ubbi saro. Ta matan Godaa sunttay merinawu anjjetto. Ta matan ubbi salaame giyoogaa ay mala deetii naato? Salaame deetii? Ta loo Godaa wolqqan aybinne baawa. Enna ene gallassi hagee barichoy na'iyo olidi woxxidoogan na'iyo oli woxxidoogan taani oottido biiduwan garssa mesmera issi issi naati xaafido kommenttee dees giyoogaa. Inna bida miicca hayqqas ta godaa oottana waana ga Yesuusa. Yesuusa baricho duwakkane digga. Qoy ene ta giyoogee naato tayyokko gelennan ixxidabay ayba giidetii? Laa baricho aappunaara dii? Xoossoo tana yiya diggane suntta. Naa qachchi oyqqite. Naa qachchite shiishshidi. Hinna na'iya ubba qassi aqoyyoy erettennan ubuu naafqoynyan ini baricho naafqoynyan. Laa hagaa shemppida hayya sigettida shemppida Buruki dulliya zaaribeenna. Burukaa neessi danddaa immay gidi. Naata marajjiyara qoqa Yesuusi beyin ini galla qammikka miiccaydda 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 baricho wuu wuu koyro ayssi gayttadii? Ne gaytto ubbay niyo dulliyappe duuxuwa ixxiis. Ha'i waatuutee? Aha. Koyro hegaappe kasetidi ayssi tuma qumnegeriyan a xalla gidennan de'ishin daro attuma naati hegaadan haniyageeti deeta. Ayssi issuwa oyqqikko issuwa oyqqidi aggiigana koshsheeta. Ha''i na'iya woygay? Taayyo qaalaa geliis. Awude gidikkokka ne yaanaashin naagana giidi qaalaa geliis na'iya yaaguusu. I qassi koyro Buruki dawaliyode woygidee? La ayba piqirenyee tawu hara piqirenyi o tawu asi baawa. La ayba piqirenyee mati giidaagee na'eekko gakki simminne shooshshay soo geli dawwa kiyees giyoogaadan naatoo i hanidoba be'ideti na'iyo mittanawu ruubu gudday. Ha''i ha sohuwan yesho wokkofane. Yesha hagaa be'ada waananawu day duusuu tana wora surawu kiyay waane. Naatoo yeesha sulawu kiyennaagokko Xoossay bey. Ta zino Xoossoo tana ga miiccaydda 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 hanniden pe'as. Baaricha ha'i waatin kiye naatoo qachchite oyqqidi simaara baay baqaani. Inne koyro Buruki dawaliyode Erika gibeennee? Erika gistenne. Baarichoy. Erikke tawu hara guaddanyi baawa. Oonee Erikke giis. Erikke giida bitanee na'iyo demminnenkka እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? መቼ መጣሽ? እንዴት ነሽ? Ha'i erenna bitanee ha'i hagaadan hanii? Beebeenne koyro. Na'ay dawalin Erikke tawu fiqirenyi baawa gibeenne? Tawu ku girangiliyageegaa tawu attuma naatu fiqire ooneeshsho hagaa yuutuube giddon attuma naatu fiqire taypoodiya mala yaagiis. Hinna likke. Ta hannin be'aa sima. Taypoodekka harabi aybinne baa. Inna naatoo, intte ay immeetii? Hagan hassaabi ay immeetii? Xoossoo garssa komenttiyara issi issi naati xaafidoogaa. Deeqa! Hinna waanay qa qorqqoriya awuppe yaate? Xoossoo nuugaa naatoo, inttena medhdha Xoossawukka hoola. Yesuusi wey, inttena medhdha Xoossawukka hoola. Laa Xoossoo, ani komentte giddo gelekketi. Eti giidi xaafido komenttiya siyana giikko, Yesuusi de'in sino. Hannide komentte giddo gelada miiccaydda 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 yayyo naati giido cashshaa, baricha giido qaalaatiya hegaa miiccaydda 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 zino gooyiya asadan pe'as. Baricho, hagaappe koyro aggaagarkkiishsha. Xalahiya tamay. Inna hagan taani ha'i issi baggaara qaalde. Issi baggaara tumatettan tuma ta haasayana koyiyoogee aybee? Macca naata goddana koshshenna attuma naati giyoogaa. Hanennaagaa ta hagaa yaanana ta hagaa yaatana gi qaalaa geli simmidi hannikko yiikko dumma hinnin intte dumma. Hinni haasayiyoora dumma hanni yiidi haasayiyoora dumma. Ha''i wontta Buruki dawaliin tawu piqirenyi baa. Haraa ta erikke. Piqirenyi tawu baawa. ይቅርታ ሆቴ ተናቶ መኪና እያዳንጋኒ ድምፅ የስያደ ጉየ xeellaas. እና piqirenyi taayyo baawa. Ayba piqirenyi taayyo baawa giida bitanee. Yiidi na'ee bollan xabbita kiyi aggiis. Hegaappe simmiis. Ta ubba he galla na'iyo ekkidi biya ubba ekkidi bees gaas ta ubba. I hanido huneetaa naadikki na'iyo ekkidi biyodan haniis. Buruki dagama hayqqiis. Tana Buruka xeellaydda Buruka hanoy tana miichchi worirggiis. A haasayay tana miichchi woriichchiis. Inna hegaappe simmidi biyoosay baarichchisi leeliigis. Ha Buruke matan diyageenne Toollis Buruka woga shashshaasana hegaappe. Toollidoogee chi haroode neeni shemppiyo hoteelee awane? Na'iya shemppiyo hoteelee ay kana oychchay? Bootay ikko baada iira duutee qa ha'i. Iira aquutee qa ha'i. Giigida tidaariya neegaa qassi mooruute. Sijjemmer yaydda demmayddakka xifaatenya neeni. Yiikke erikke ta taagaa hiwootiya doommaas taani ta son de'ays. Tidaariyaara taani ta son de'ays. Beqqa. Ne de'in xayinkka taani he wodeesappe simmada ne de'in xayinkka erikke. Dawalakka erakka, gayttakka erakka. Gaytettidi erokko. Hegee awudee a ha'i odiyo saatiyan na'iya odiyo saatiyan gidikko siddisttan kifiliya, ammisttan kifiliya, iska sabattan kifiliya aara tamaaraas. Hegee awudebee? A amanaa godola gees. Naatoo hegee awudebee? Asay issi layttaa giddon aappunay qa laamettiichchiyo saatiyan neeni qassi እስከ አንደኛ እስከ አራተኛ እስከ ሰባተኛ gakkanawu issippe tamaarida. ስለዚህ tamaaridoogee niyo machcho kiyi woy azina kiyi. Laa hagee ayba iitii tana. Naati macca naatinne wozanaa bayichchi deeyye hagaa diggite ekkidi. Hagee awuppe yaagaakko. Hagan qolettiyagaappe hagaa shemppida gi oottiyode qa hiniira yaada የልጅነቴ ፍቅረኛዬ ነው። Naatoo hagee haasayissiya asaa xalahiya tamay mo. Inna istti intte xeelliyageetoo, siyiyageetoo, hanno biidiyo ubbiyo be'iyageetoo, inttiyo ayba qofay dii? Taarinkka wottite, tana cashsha cawoppite. Inttiyo ta odaas. Ta tawu beettiyagaa ta kaa'iyo, miicciyoba, qalladiyoba beettaagaa haasayiyogaa dosaysippe attin cashsha dosikke ta. Ta cashsha dosikke. ስለዚህ ha diraamaappe ane intte be'idoogaa intte tamaaridobay hagaappe aybee? Ta hagaappe tamaaridobay aybee giikko qumnegeriyan giyoogaa. Qumnegeriyan ta miicciyo gishshawu hanna kaasa darada waanay hanna yaanay gooppite tana. Inna qumnegeriyan ta giyoogee macca naati attuma naata attuma naati macca naata godda'oppite. Hanennaagaa qaalaa geloppite. Hanennaba qaalaa geloppite. Intte tsabaayee hannin dumma hinnin dumma. Hanni haasayiyoora dumma, hinni haasayiyoora dumma, hinni haniyoora dumma, hinni hemettiyoosii haranniyo, hanni hemettiyoosii haranniyo. Issisan intte eqqekketa. ስለዚህ macca naata godda'oppite. Ha''i hanna na'iya woygay taayyo qaalaa geliis. Ne yaana gakkanawu nena naagana yaagidi qaalaa geliis. Ha''i hagan qassi yiidi 35 oyqqi simmees. Yaani ha bitaniya oyqqi qachchekketi harabi aybi. Inttena gidiyaakko shin, ishshi inttena gidiyaakko tana aggi ishshi inttena gidiyaakko intte qofaa an taassi wottite. Ta ta bagga gidiyaakko tana hanenna ammanttuwaa ammantti wottidi woy ta haraara deennaadaanne tana qachchi wottidi baayyo hagan ta beennasan bawu koyiyoodan haniiddi tana hinin hanenna qashuwaa qachchi wottidi yiido saatiyan lenegeru tana gidiyaakkokka yeddikke na'inkka pirddikke. Ayssi giikko, i tawu qaalaa geli uttaagaa. Ne yaanaashin ta nena naagana gi uttaagaa gidikko, tana gidiyaakkokka yeddikke. Ayssi? Gelenna aggana koshshees. Qaalaa gelenna aggana koshshees. Ay barchchi waani na'eessi qaalaa geli wottidi haa yiidi haraa giigissiyoogaa. Qassi na'ay dawalidi odin tawu piqirenyi baa tawu hara piqirenyi baa giida bitanee na'eekko yaani gakkinne ay አንቺ ነሽ እንዴት ነሽ ደህና ነሽ መቼ መጣሽ እንዴት ነሽ እሺ ያ bitaniya waatanee? Hegaappe simmaagawu gallassay qammees. Burukinne matan xabbita giidi eqqiis. Burukinne matan xabbita giidi eqqiis. Eti loyttidi guuttaa yeretaakka yerettana shin coo Buruki matan diyoogaa eta sheemay oyqqi. Yaatiyode Buruki xeelli xeellidi awu giigenna ixxido Buruki ta ishawu ta bays neero siraataa mesmeriya oyqqidaagaa mooriyabay diikko neerina giigissana ta erikke gin Buruki baaro ba yeruwa simmeetiyappe aadhdhiichchiskka. Waano isha Yesuusaa ta waano. Inna. አንደኛ ta gaana koyidoogee xifaatee baarichon dees. Ayssi giikko hanenna tasfaa gotissana koshshenna. Hanenna qaalaatiya haasayana koshshenna. Qaalaa gelikko geli uttidoogaa uttidi naagana koshshees. Haariyo qaalaa geli wottidi han yiidi haraa giigissiyoogaa. Haaro giigissi wottidi haaro som''uwa yeriyoogaa. Qa haaro giigissi simmidi haariira qa hiittaa kiyi zin''iyoogaa. Qa haari gida yaani uttidi hiniigaa qa shaarissiyoogaa. Shuhaada naatu hegee aybee? Ta ini gallassi hegaadan diraamaa inttina biiduwaa oottidoogan baarichon ta biiduwaa oottidoogan daro naati garssa masmeriyaara gelidi tana woygide, neeni eriyoobay baawa, neeni eriyoobay baawa, coo ga ne garssaara eti hanettiyoobay de'ees giidi garssaara haasayida naati komenttiya xaafa naati de'eeta. Naatoo, nuuni nu sinttan beettiyaagaa haasayeettees. Likke gidennaagaa likke gidenna gaana koshshees. Likke gidikko likke gaana koshshees. Eti nuussi yeddiyoogee pirddite giyoogaa. Tumaa wordduwaakka pirddite giyoogaa. Ta ha'i ta baggaara ha diraaman hanni azino eti yeddidoorin ha na'eera yeddidoogan anddenya baarichi woygide Burukta waleeni taayyo guwaddenyi fiqirenyi baawa yaagiis. Na'iya woygide taassi yelijinnete fiqirenyaye no yaagiis. Buruki qassi barchi woygide taayyo fiqirenyi baawa yaagiis. Baawa giida bitanee na'eekko gakki simminnen እንዴት ነሽ? ደህና ነሽ? መቼ መጣሽ? እንዴት ነሽ? የረተ ነው እንግዲህ ብሩክ matan des hanen naintis yani likke gidenna hanenna tasfaa wottana koshshenna. Ha''i hagaa be'ada yesha indegena qassi indegena ta makkiya nuus yeshiira hinni qene wante awugan shemppay awugaa hoteeliyan shemppay ne yaana buute iira zin''ute qaa'i nena oyshissiyabi aybee? Taani baale tidaare. Tidaariya taani masaratada taani ta son baale tidaare. Naa''antto taassi intte ishatettan, intte michchatettan kaa'ana, miiccana, hagaadan oottiyoobay diikko oottana giikko gayttana. Hinkko hara guwaddegnatetta piqirenya minaamintis giyoogaa taani baale tidaare. Hegaappe harabaa ta erikke. Hinnenkka na'iyo beselaamin ciqicciqiya ay haniyoogaa wocamaa aggidi yeelluwa bajibajiyoogaa agginne qachchidi na'iyo yeddana koshshees. Hayqqa haroode gayttidi hara qolay kiyanawu hay haroodessi gayttanaassi aggidi biis. Na'iya waatana danddayiyana gaada yeekkishin. Na'iyanne qassi hini beni lijinnetiyan hini aydekko attida amaadoy asaraa ekkiyode attidaagaa yelijinnetee piqireny yelijinnetee በፋሚሊ ምክንያት የዶስ hinin biidosan gelaa ikki nenka i han giigissis macheera des nenka baada hinin gelaaga attumaagaa kaalla yan diyannaqa naato diga naa'i kalige na'iya kalikuku na'ay kalikkenna diyaga baawa giidi hara giigissiya na'ay kalikkenna hinippe qassi beni yelijinnete ini awude amaadoy asaraa ekkiyo wodeega yelijinnete ነው gaada qassi iya mishiriya kalikuku wozanaa atti dere diga naato intte woygiti yani beetesebeti intte odite tana cawuppite ta intte odaas tana cashsha giyo ta cawuppite ta beettiyaagaa asays inna inttiyo saro hegeeto nu soo naati ubbaykka tuma Xoossay anjjo diccite inna tanaara beetesebe gidibeennaageeti beetesebe gidite subscribe like oottite inna de'iyaabaa inttekka yeddiyoobaa ta inttessi tankka hegaadan biiduwaa intte bollankka oottana. Inttekka ta bollan oottite tankka intte bollan oottana. Barichido yeddiyoogaakka eta bollankka biiduwaa oottana. De'iya hasaabiya etayyookka immana. Intte koomente xallan geloppite. Koomente xallan geliyoogaappe oottite biiduwa hagaadan. Eta bollan oottite. Inttessi lo''o giyoogaa. Koomentiya xaafidi aggi giyoogaappe eta bollan biiduwaa oottite. Nu soo naati ubbaykka inttena Xoossay anjjo subscribe oottite tanaara beetesebe gidite kaa'ana miiccana de'iya qofaakka issoy issuwaara laamettana. Inna Xoossaa piqaade gidikko minalbat ooni eri Itoophiyaa geliyode inttenaara issippe gayttana danddayees. Yaw inni Wolaytta Sooddon diikko sima gayttana gaytetti attenna. Inna Godaa saroy inttenaara gido. Na baarichchaa neessi danddayaa immo. Danddayaa immo sima. Naa''u machchuwappe gido. Ayba naa''e? Oydda. Yesho. Meso. Diino. Ha''i ha na'iya shin qa. Oydda. Oyddu maccaasaara son utta. Nana cawoppite. Inin a oyqqite biidi. Inttiyo saro gido, salaam peeshsha gido ishi. Chao. Ta qallatanaassi gaas harabay denna. Seerati.